This ain't a song for the broken hearted A silent prayer for baby parted E' allora, ma già me ne ha già fatto per il gianciato, no? Diciamo che lo so Tanto sono le termine di un dito Mi sta venendo qui dalla colonna E io sono qui Now or never But I ain't gonna live forever I just wanna live when I'm alive